Blaen gan Wild, rwan yn y le i Carter, cyfle gwych, fan hyn i Carter yn erbyn y golwg, mae di methu. Cyfle gwirioneddol i Alfie Carter ar y drychiad gan McKenna'n deud y cyfan. O pêl uniongyrchol ymlaen gan Wild a digon o ddamser gan Carter i benderfynu be oedd o am wneud. Pritchard wedi giro, ond y bêl yn curo'r postyn pelle hefyd. Yr haen di sgôr felly bron i chwarter awr wedi chwarae. O'r sgiliau hyfryd gan Holden ar croesiad yn isel at Carter, a Carter i felly, ond dim Mike Wild o'r diwedd y gôl yn dod, dim y gall y Pritchard i wneud. Dyna welliant a 5 gôl y tymor i Michael Wild, ond y clod i gyd i Luke Holden, neb ar gyfil Mike Wild, ond pêl mor anodd i'r amddiffyn. A Mike Wild wrth i fodd. King, pas y sgeilis gan King. Os nhw gyfle i McAllister yn erbyn Harrison. Gwaith da gan y golwr. 19 munud wedi chwarae. Oedd hi'n gyfle gwych, mae'n rhaid deud i McAllister ddod. A Connah'n gyfartal, ond clod i Paul Harrison. Pêl hir arall, Carter yn ceisio rheoli, mae wedi gwneud yn gampus, a dyma'r ail. O ie! Ben Alston ar bêl i rwyd i hun. Ac mae o mewn gryn dipyn o boen hefyd. Y bêl uniongyrchol eto gan Courtney y tro yma. Y rheolaeth yn hyfryd gan Carter ac wrth geisio rhoi'r bêl am gic gornel. Alston gafodd y cyffyrddiad olaf. Dim mewn gwirionedd y gallai fo i wneud. Ond yn ffodus, mae Alston yn ôl ar ei draed. Ond yn ddigon sigledig. Eto'r lle gan Holden i godi'r bêl at Carter ar bediad dar trona gan Pritchard. Ac fi darodd i'r bar ar y ffordd am gic gornel. Connah'n ddiolchgar i Pritchard yn y gôl. Ar Gwen y ddeud y cyfan gan Mike Harris a Ken McKenna. Harris wrth i fodd gyda'r sgôr ac yn falch iawn hefyd sy'n tybio gyda'r datblygiad yma yn neuadd y parc. McAllister ar ei frest, ond yn methu cadw'r meddiant, a dyna di'r broblem di bod i Connah. A dacl hwyr ar Wild yn chwarae yn mynd yn ei flaen. Carter ydi o'n sgorio'r tro yma, dal i fynd Carter, nac di wir. Pritchard yn arbed ac yn cael anaf. Ond Carter yn debyg iawn i'r cyfle gafodd o yn gynharach yn y gêm. Mynd teg at Paul Pritchard, ond ddim yn siŵr yn y diwedd be wneud gyda'r bêl. O, digon i Hackett bendroni amdano, ac fydd angen iddo fo ysbrydoli chwaraewyr ar yr egwyl. Glover. Allan yn hawdd gan Courtney. Ail gyfle i Glover. Glover ar croesiad da, hefyd at y postyn pella. Oddi ar y postyn gan Jamie Petrie. Mor anlwcus, 3 munud o'r ail hanner wedi chwarae. Ac ar ôl edrych mor gyffyrddus, y Seintiau'n cael braw ac yn cael rhybydd hefyd. Yr eilydd Petrie oddi ar y postyn a wedyn Baker oddi ar y llinell. Holden yn edrych mor gyffyrddus ar y bêl. Yn yr un modd bec, lle rwan gan Rysgo. Chwaraewyr yn y canol, oddi ar y postyn eto. A gôl i'w rwyd i hun, yr ailyn. A dwi'n meddwl mae'r capten Gary Pinch gafodd y cyffyrddiad olaf. Dyma ni eto, ond mi oedd Wild yno, ond dwi'n siŵr mae Pinch gafodd y cyffyrddiad olaf.
gwybod nad oes gobaith rwan. 1 munud ar 20 o'r ail hanner wedi chwarae. Connah wedi cael gwers. Cryf. Yn gymryd yn sydyn. White. At Cadwaladr. Cadwaladr os yna gyfle fan hyn. Oes yn wir. Ac maen nhw wedi cael ei gol. Harrison di giro. Bydd o ddim yn hapus. 2 funud ar 20 o'r ail hanner wedi chwarae. A'r dyfal barhad gan Cadwaladr. Mi nath o'n dda hefyd. Os nobaith i Connah. Y seintiau newydd tair, Connah 1. Ar ben ei hun. Ac yn meddwl. A berig nad ydi o mor hapus ac yr oedd o. Gyda'i dîm ar y blaen o 2-0. Alston at Cadwaladr eto, trwy'r dacl o Holden. Fwy penderfynol, chwarae taclus Alston. Os yna gyfle fan hyn ar draws gol! Am ddiffyn campus mae'n ei deud. Gan y capten, Michael Taylor. Ond y chwarae mor daclus. Yn greadigol hefyd, ac Alston y cyffyriad lleia. Baker, dim cam sefyll. Rwan White yn erbyn y golwr. White dal i fynd yn llithro. O mi oedd White yn teimlo fod di gael i faglu gan Courtney. Ond dim cic o'r smotyn. Maen nhw'n dod eto. Maen nhw'n canfod bwlch anferth yn y cefn. Os yna gyfle fan hyn i White. White yr ergyd! Yr ail gol. Ond fydd hi ddim yn cyfri. Fydd hi ddim yn cyfri. Mae'r lliman i fyny. Penderfyniad mawr. Wel White, mae o wedi creu argraff yn yr ail hanner. A Jim Hackett yn gofyn pam. Gawn ni weld rwan. Wel, penderfyniad dadleuol, penderfyniad mawr. Allwch chi ddallt i rwystredigaeth o. Ond falle i fod o wedi protestio yn ormodol ac mae o'n cael ei hel o'r eistedd o ochr y cae. Mae angen greu dim byd gwirion rwan. A dyna ni y chwiban olaf. Wayne Tregoning, y ddau reolwr yn ysgwyd llaw. 3 pwynt arall i'r seintiau newydd. Ond mi wnaethon nhw bethau yn anodd, yn sicr yn yr ail hanner. Michael Wilde, sgoredd y gyntaf wedi chwarter awr, 5 munud wedyn, Alston i'w rwyd ei hun. Ac yna yn yr ail hanner, y capten Gary Pinch yn rhoi'r bel i'w rwyd ei hun hefyd wrth iddo fo. A Chris Williams ofyn mwy o gwestiynau am yr hyn digwyddodd yn yr ail hanner. Mi gafodd Connah gol wedi 2 funud ar 20 gan Cadwaladr. Ond wedyn, Stuart White yn rhwydo, ond doedd hi ddim yn cyfri. A dyna ydy'r penderfyniad mawr yn ystod y gêm yma. Record siomedig Connah yn parhau oddi cartref yn erbyn y seintiau. Ond y leia, mi wnaethon nhw gêm ohoni yn yr ail hanner. Y sgôr terfynol, y seintiau newydd tair, Connah 1. I can't quite put my finger on it, but we're not quite right at the minute. And, you know, you said something there. Sometimes when we're controlling a game, there's a tendency to switch off. And you know, as a player, I can't, as a manager now, but when I was a player, I couldn't understand that. You know, you don't switch off until the game's dead and buried. Frustrated, yeah. I think anybody watching the game would have said we deserved to be down at half time. Second half performance, I think after about 10 minutes, suddenly everything came to life for us. We missed a simple chance, I'd say, got the goal and then the big moment of controversy. I don't know, I'll have a look at it tonight and see where it ends up, but I think the biggest disappointment for us is that the Lions was given offside against a player who wasn't involved in the move. As far as I know, he didn't touch the ball, so yeah, if that's how it is, then I think it's a real disappointment, not just for me, for the players, but for everybody involved, because it shouldn't happen. Cyn y gêm, oedd neb yn rhoi siawns ni cael dim byd o'r gêm. A jyst wedi sioio fanna oedd dan ni gallu chwarae. Dan ni gallu sgorio gol erbyn y tîmau gorau a'r tîmau gwella yn yr cyngradd.